Kapego Uchuma Mastuvi Ishaki Weto Kali utabi komenta Wele suka mkulu Vele basuti nyama yami Weto Kali utabi komenta Wele suka mkulu Vele basuti nyama yami Kasi Nutopi maliso Mwasu memes Imo mnyazi wepu Kasi Nutopi maliso Mwasu memes Imo mnyazi wepu Wesa diga Sheki Mabonye abantu bezezi sizivela namhlanje sesizalithola ithuba ukubona sike sikhulumisane labo ngengoma uwani ithe number 1 Ubukhosi ngamazolo ngithi notho ngamazolo 2 lokho kufana le-obo ufana kuyaphelela emazini ethitha. Number 3 lokhu vele kuyafana lokumbulizela ibheka yesiko eshoda abantu bathengisa lokhamsini. Uqaphele ungakabathela amaqebele ngwana phela kodwa ukuthi ungamanira ngoba ngaphansi kulophumelo omncinci 5 hawu ufana ungagogoza idramu nge-teaspoon do. Number 6 izakuthaya impilo ubuyele eshwankeni. What the post yazibadala liyangichaza njani ithe qaphela ingozi qaphela ishekile
labanye abantu sebenzela ukuba ngumntu Yesu hayi ubanye nokulabanye abantu sebenzela ukuba ngumntu Yesu hayi ubanye nokulabanye abantu Shaking. Ungalingo hawukeni impilo ephilwa ngomunye umuntu ngoba awazi ukuthi yena wenza ngani. Yiko kudala umhobholi ukuthi wena usufuna ukulingisela lokho anakwenzayo kanti kuvele bekukhona na ehlelweni zakho. Ngithe bhasopa wena vele Nkosi. Tota maule mali, wekisa zipete